Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan SFC Channel. Pada video kali ini kita akan menggoreng daging tekukur. Pada video sebelumnya kita sudah menunjukkan bagaimana cara menguliti dan membersihkannya, dan ini merupakan video kelanjutannya. Oke, langsung saja. Ini daging tekukurnya. Kita kasih garam sedikit ya. Kita aduk merata ya, seperti ini. Oke. Kemudian pastikan minyaknya sudah panas ya. Oke, langsung saja kita rilis daging tekukurnya ke penggorengan dan tunggu sampai benar-benar matang. Oke, saksikan terus video ini sampai selesai. Jangan lupa komen yang positif, like, dan tekan tombol subscribe. Selamat menonton.